Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Riza Zuhriya Silva, NIM 933407518. Saya mahasiswa dari Psikologi Islam. Di sini saya dari kelompok KKN Daring 115. Dalam video kali ini saya akan menjelaskan tentang bagaimana cara pencegahan virus corona agar tidak menular. Dan karena semakin maraknya virus corona di Indonesia ini, maka pentingnya kita menjaga kesehatan tubuh agar tidak terjangkit oleh virus corona. Maka dari itu, virus corona ini dapat menyebabkan kematian. Virus ini dapat menular melalui kontak fisik maupun tidak melalui kontak fisik. Seseorang yang sudah terpapar oleh virus corona ini dapat menularkan pada orang lain. Dan ketika seseorang sedang mengalami batuk atau bersin, virus yang mereka keluarkan melalui pernapasan dapat menularkan pada orang sekitar. Maka di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara etika batuk dan benar agar tidak terjangkit oleh virus corona. Nah, dalam video kali ini saya akan menjelaskan bagaimana etika batuk dan bersin yang benar agar tidak tertular oleh orang lain. Yang pertama, ketika Anda sedang batuk atau bersin, jangan lupa menutup mulut kalian dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Buanglah tisu pada tempat sampah. Dan selanjutnya, ketika Anda sedang batuk atau bersin, jangan gunakan tangan kalian untuk menutup mulut, tetapi gunakan bagian siku lengan dalam saat menutup mulut Anda ketika sedang batuk atau bersin. Dan selanjutnya, gunakan masker ketika Anda sedang batuk atau bersin. Gunakanlah masker double yang sudah dianjurkan pemerintah, karena penggunaan masker double dapat meningkatkan perlindungan Anda hingga 96,4%. Dan tahap yang terakhir, cucilah tangan Anda menggunakan air yang mengalir dan pakai sabun, atau kalian juga bisa menggunakan hand sanitizer. Nah, begitulah video dari saya. Apabila ada kesalahan dan kekurangan, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is our